ser nada, todo o amarillo. Vamos a borrar las rayas de los lápices. La vejez de una cárcel, de una pared, de un libro, de una fotografía. Amarillas las llamas de las velas. El relleno de la piña. La arena de una playa, el cuerpo de un patito. Los bombones por dentro. La altura de las jirafas, las alianzas. Un sombrero de paja. Los camiones. Las pelucas rizosas, las fichas del parchís. El as de oros. La miel. El palo de una escoba, la camisa rosa de las avispas. Y amarillos por Pascua, los pollitos. Gira, gira, gira amarillo. Gira, gira, girasol. Madre, llévame hasta la mar. Dicen que es muy azul. Tan azul como tus gestos cuando me miras. Como el tic-tac de los relojes. Como tus sueños cuando me duermes. Como un príncipe encantado. Como la magia. Azul. Dame un trozo de cielo. Dame un trozo de azul. La vida es azul cuando nada nos duele. Los veranos son azules cuando nadie nos falta. La sonrisa es azul cuando somos felices. Mi corazón es azul por las mañanas. Azul, azul, azul. Rojo. ¿Cuántas veces en rojo te soñaba? Tú también me pareciste hermosa, muy hermosa, cuando iba a comerme la cereza y te sentí enseguida entre mis labios, distinta, colorada y tan coqueta. Gritaste: no me comas, no me quites la piel, por favor, no me muerdas. Uno nunca sabe dónde está el color de su vida. Uno nunca sabe cuánto rojo le espera. Y buscaba mi rojo en los claveles, en las guindas, en los atardeceres, en las señales de tráfico, en los brezos. Rojo que no fuera de grito, rojo que no fuera de fábrica, rojo que no fuera de guerra. Buscaba el rojo que se difuminara con el rojo que tiñe tu belleza. Se llama el naranja. El naranja engorda en las calabazas. El volumen de los melocotones es naranja. Y naranja es la panza de los cántaros. Naranja, naranja, naranja. El naranja pone la yema en el huevo. Los ladrillos son rectángulos naranja. El naranja es el idioma de las zanahorias. Y el cangrejo y la gamba cuando cuecen se vuelven tristemente anaranjados. Si el naranja muriera, nos quedaríamos sin poniente, sin leopardos, y sin puestas de sol, y sin una cenefa del arcoíris, y sin andamios y grúas, y sin las llamas del fuego, y sin canciones pelirrojas, y también sin bombonas de butano. Naranja, sabor de los refrescos y los helados. Nieve. Azucena. Hablo en blanco. Y parezco en silencio. Sin mí, se queda
quedan huérfanos, la leche y el arroz. Poco favorecido el oso panda. Blancanieves, sin nombre. Las peladillas, desnudas. Más tristes muchos cuadros. Los pingüinos, monótonos. Y la luz no podría ser tan clara. Formo parte del pan y de los ojos, de la espuma del mar y de la niebla, del algodón, del queso, de la música y del merengue con que se adornan las tartas. Compren ustedes verde para plantar futuro, para hacerse un jardín, para tejer un pino, para esparcir paisajes, para moderar frutas, para cantar jazmines, para amasar la luz de las luciérnagas, para que continúen los robles, los castaños y la antigua semilla de la escanda. Vendo verde a granel, vendo verde por sacos, verde para la vida, vendo verde por cientos, vendo verde por kilos, vendo verde a paladas y por abrazos. Verde, no gastemos el verde. ¿Quién nos haría entonces aceitunas? ¿Cómo podrían crearse las orugas? ¿De qué iban a vivir los campesinos? ¿Y los grillos? ¿Volverían en mayo a dar conciertos? Verde claro, verde oscuro, verde verde verdadero. Negro soy, según dicen, el tono más oscuro de los que existen. Pero, ¿por qué voy a ser siempre el del disgusto? El del luto y la tristeza. El del enfado. ¿Por qué voy a traer siempre mala suerte? Negro, pero puedo ser dulce como las moras, muy maduras. Puedo ser tierno como un arándano. No siempre coloreo las malas circunstancias. Los monstruos, el miedo. Nadie es nunca lo mismo para siempre. ¿Cuánto le debe el azabache